Hello friends, jotono no lamsago ani katala video ningke nrogon jok tong hona tam horogo video klai tong kanai ang mayo khui tong hado haini bagai tabo horni barta ek ba dui ngi tong hona angke manro hojagi ko khana hona hinita han bagai mansikri songnan bagai or sema songjo norok to ani video no gya din kolongma ngi tong hona ka ani exam khana tini hinman ka barta tam tong hangke ba haini bagai mai tongo haipano mo krini bagai hangchalia mi songsa sinaita gebono norong nai tongnan video no nasingkai tongdi ani exam after simi direct 20 eto paine haini bagai norok o 1 month an video no kla claim na ke to klayana gebono norok nasingkai tongdi ta hingke ang tabui ko or puila hingke to samri paikya puila wano hingke takhoi kor masala rui khata jemo noodles ni hingke angobo monai chawi thusinai andol hangke thuisi tongma khe narong wangsa tong tam sabuti kwbangma khe rwkhanai hingke sabuti gana no thokjago haipano ang kaisa phoranai ke phoranai sanai ta hingke norok nai tong den dolok hingke thumase hanyo muktri lai tongma khe iko tabuk hingke ani mimise munani riding riding no nai tongkha hingke bono nai tongni norok hingke ko ani mimi monani bagai kuttoki tongkha botini ran tongkha candolok solai tonglai ko nanaji borok ke pura rajai thakulu bahino marke tholai tonglaio kwchang mani hingke ba hingke sabsa bisi kwchang ang tau bisi kwchang liya hingke mon khai ko tabkhe mimi sasinai ta hingke bono ani video pesak nai tongma bagai jotono no hambai hingke bono ani video no nasingkai tongdi tei jotono no phone kaham.